alaika sallallahu Muhammad. Wa addalan milang-milang sopo Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam hu ing iktikaf fis sab'ati ing dalem golongane wong pitu alladzina rupane wong akeh yuzillu kang ngiyup-ngiyupi hum ing alladzina sapa Allahu Gusti Allah bizilli arsyihi kelawan iyup-iyupan arase Gusti Allah yaumala zilla ing dalem dinane ora ana iyup-iyupan iku mujud illa zilluhu kejaba iyup-iyupane Gusti Allah. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi dalam rangkaian hadis yang agak panjang itu ing pengendikan rajulun lan wong lanang qalbuhu kang utawi atine si rajul iku mu'allakun den gantungaken bil masjidi kelawan pira-pira masjid. Idza kharaja ing dalem nalikane metu sapa si wong minhu saking masjid. Hatta ya'uda sehingga bali sapa wong ilaihi maring masjid. Dadi saking apike nggih saking istimewane mentakmir masjid, meramaikan masjid terutama dengan sholat berjamaah dan dengan aktivitas-aktivitas yang produktif dalam hal agama, dalam hal untuk menunjang atau mencari pahala akhirat. Kanjeng Nabi sampai memasukkannya ke dalam 7 golongan yang kelak di hari kiamat itu atau di aras, di mana di mahsyar 7 golongan itu saja yang akan Allah beri naungan 3 iup-iupan dari sinar matahari yang begitu dekat dari kepala manusia. Dalam satu riwayat 1 jengkal, riwayat yang lain sak depo ukuran dari kepala kita. Jadi hari itu tidak ada tempat berteduh lagi, tidak ada iup-iupan, nggak enek untuk melindungi diri. Kecuali golongane wong pitu niku sing oleh Allah diwehi iup-iupan rupa aras, artinya dilindungi oleh naungan arasnya Allah, yang sehingga pada saat itu, pada saat orang lain merasakan kepanasan songko srengenge yang begitu dekat, 7 golongan ini tidak merasakan kepanasan sama sekali karena diiup-iupi, dinaungi dengan naungan aras. Salah satunya dari 7 golongan itu adalah seorang laki-laki yang hatinya tergantung di masjid, yang ketika dia keluar dari masjid itu hatinya digantungkan di masjid. Artine gur jasate tok sing metu saka masjid, atine niku enek ning jero masjid sian. Hatta ya'uda ilaihi. Lek kula nggambaraken ngeten. Dadi orang yang motivasi hidupnya di masjid, yang dia keluar dari masjid itu hanya sementara, hanya untuk melakukan aktivitas-aktivitas yang tidak harus dia lakukan. Nggih, untuk pulang ke rumah, ngurusi urusan rumah, untuk bekerja, dan dia selalu ketika keluar dari masjid menggantungkan hatinya untuk akan selalu kembali ke masjid pada saatnya nanti. Jadi mulai guru sementara, metu saka masjid guru sementara untuk kembali lagi ke masjid. Ini paling tidak sholat 5 waktu. Semakin lama menghabiskan waktu di masjid semakin baik. Krono jarine Kiai Musonep kemarin wa alaika bitulil mukti wa kasrotil julusi fil masjid. Jadi timbang awake dhewe gur cangkruk di tempat-tempat yang lain yang nil manfaat atau nihil manfaat, tidak ada manfaat atau hanya sedikit manfaatnya, podo-podo cangkruk nang masjid. Nggih, podo-podo cangkruk tenguk-tenguk teng masjid diniati iktikaf niku pun ganjaran tok, meskipun seumpamane mboten diisi dengan membaca Al-Qur'an, bahkan mboten diisi dengan zikiran, tidak diisi dengan ibadah nopo-nopo, angger lungguh teng masjid Gusti Allah, masjid pun dimawon. Nggih, masjid endi sing penting masjid diniati iktikaf niku pun bernilai ibadah. Apalagi ketika diisi dengan hal-hal positif yang lain, maka akan tambah ibadahmu.
Jadi lungguh meneng tenguk-tenguk cangkruk tok ning jero masjid itu sudah terbilang iktikaf yang bernilai ibadah sangat hebat. Ngoten nggih. Kok ditambah dengan deres Quran, ditambah dengan apa namanya? Lek cara santri ya wis muhafadzan sak pitunggalan. Niku akan semakin banyak nanti pahala yang akan sampean peroleh. Ngoten niku keutamaane masjid. Diambil ngenteni jamaah, jadi diperlama di masjidnya sebelum jamaah itu wis teko dhisik. Nggih sampai nanti setelah jamaah intinya diperbanyak waktu di masjid. Ngoten. Nggih cangkruk dari dalam tanda kutip nggih cangkruk itu artinya berdiam diri ngoten. Dadi podo-podo go daripada cangkruk ning pinggir rembong, ndak enek gunane ndak enek manfaate justru akan apa nggih mendatangkan madorot berupa mafsadah kemaksiatan nanti bila dalam beberapa kesempatan is podo-podo digawe lungguh teng masjid ngoten. Walakin alaika lan tetapine netepono sapa sira halal julusi ing dalem tingkai lungguh fihi ing dalem masjid bil adabi kelawan tata krama wal ihtirami lan mulyakaken wal imsaki lan ngeker anfudulil kalami saking leluwiane kalam fadlan luweh-luweh apa maneh anil mahdzuri saking perkara kang den larang anil mahdzuri saking perkara kang den larang minhu saking kalam al harami kang haram ngono ya sehingga fa in bada mongko lamun pertelo fa in bada mongko lamun pertelo laga kedue sira apa atahaddusu apa omong-omongan bisain kelawan suwiji-wiji min umurid dunia kang saking pira-pira perkara dunya fab abroza fa abriz mongko mertelakno sapa sira nggih ila kharijil masjidi maring jabone masjid wala tastaghilan aja ketungkul sapa sira fil masjidi ing dalem masjid illa bil ibadati kelawan jaba kelawan ibadah fakot mongko bloko illa bil ibadati kejaba kelawan ibadah fakot mongko bloko li annahu krana satune masjid iku layu bena ora den bangun apa masjid illa liyubada kejaba krana yen to den sembah sapa Allah Gusti Allah fihi ing dalam masjid. Kala ngendika sapa Allah taala ing pengendikan fi buyutin adzinallahu ayyurfa'a wa yudhkara fi hasmuh fi buyutin ing dalam pira-pira omah udzina adzina nggih adzina kang ngidini sapa Allahu Gusti Allah ayyurfa'a ing yen to den bangetaken wa yuzkara lan den tutur fiha ing dalam buyut apa ismuhu asmane Gusti Allah ila qalihi tumeka dawi Allah rupain dawa wallahu yarzuqu man yasha wallahu ta Gusti Allah iku yarzuqu paring rezeki sapa Allah man ing wong yasha kang kersa sapa Allah ing man biwiri hisabin kelawan tanpa dihitung-hitung. Tadi sudah saya jelaskan bahwa menang tenguk-tenguk tok neng jero masjid niku pun bernilai ibadah. Nggih, terlebih ketika diniatkan dengan niat iktikaf. Nggih, meneng tok saumpamane mboten niat iktikaf tok niku pun apik ngoten. Krana kita diam meneng tenguk-tenguk neng gene khairul biqa niku. Ning gene ahabbul biqa ilallah, ning gene tempat yang paling Allah senangi. Sampeyan meneng tok ning kuno itu sudah bagus. Nggih, itu sudah bagus. Tapi untuk supaya nilainya itu baik yo diniati iktikaf. Jadi biar tidak sekedar baik ngono tok tapi juga bernilai lebih. Rupane bernilai ibadah ya diniati iktikaf. Karena iktikaf niku bagian dari apa nggih? Sarana kita untuk mendekatkan diri kepada Allah ya sing butuh niat. Makanya ya kudu diniati. Lek kepengin sah sebagai iktikaf. Ya ngoten. Tadi sudah saya sampaikan daripada sampean cangkruk ning jopo, cangkruk longgo tenguk-tenguk ning pinggir rembong, ning gerdu yang memang bukan bukan karena dapat giliran ronda enggak. Gur cangkruk tok saumpamane. Lho padha-padha longgo, padha-padha meneng, padha-padha nglamun semene. Ya ning masjid ae.
Nggih, karena sak ngelamun-ngelamunmu ning masjid ya ora kira padha dengan ngelamune sampean ning pinggir embong. Ngoten lho, nggih sak metekruke sampean ning sak metekruk sampean ning jero masjid ya ora bakal padha ambek metekruke sampean ning pinggir embong. Nah, ngoten. Namun demikian krono masjid niku Baitullah, omahe Gusti Allah, ya tentu saja kalau kita ada di dalam masjid beriktikaf atau sekedar untuk masuk karena mau mengambil apa atau apapun itu, terlebih ketika beriktikaf beribadah dan sing penting ning jero masjid ya kudu njaga tata krama memuliakan masjid. Nah, ngoten. Lho krana napa gambarane nggih ngoten, sampean mlebu teng ngene daleme kiai mawon niku kudu enek tata kramane kan. Mlebu ning daleme kiai meskipun kiai ini pas gak enek, itu kita tetep njaga tata krama. Katene plirak-plirik, katene ndeloki sembarang ngono gak wani. Krana apa? Krana adab, krana tata krama, memuliakan sahibul bait. Meskipun beliau enggak ada pun akhirnya is mbrentek memuliakan tempat atau rumahnya sahibul bait itu. Lho apa meneng masjid itu omahe Gusti Allah. Nggih, apa meneng masjid itu omahe Gusti Allah. Yang seharusnya lebih kudu dijogo adabe tata kramane dibandingkan kita bersikap di rumah kiai sekalipun. Ini dalam hal apapun, dalam hal apapun. Nggih, masalah sampean besok di anak cilik ini yang sering saya bahas, punya anak kecil. Ya lek saja sik durung apa nggih wayahe, sik durung beneh, sik durung tamyiz, dijak ning masjid monggo, tapi ya kudu diupayakan bisa dikendalikan. Mboten dicewulne bebas melayu guyon gemberah, ampun. Krana napa? Krana cara sampean sowan ning daleme kiai, sowan ning daleme pejabat. Kok anakmu pelowayan mesti sampean ya rada piye gitu kan. Iya kan? Di sampean sowan ning ngene kiai gede, kiai yang sangat karismatik gitu. Sampean sowan ning ngene pejabat, rumah dinas bupati, rumah dinas gubernur, apalagi rumah dinas presiden. Iya toh? Oh, anakmu terus pencilaan menek-menek ning mejane presiden. Kira-kira sampean mati meneng ae gitu. Ngalah bene warek cilik. Mosok ngoten sampean? Mboten mungkin. Kira-kira paling sampean lek ditimbali presiden kongkon sowan ning rumah dinas, paling anakmu sing cilik ndaro dijak. Iya toh? Wedi lek piye gitu. Karena ndak penak ning presiden, ndak penak ning sahibul bait kan gitu. Lah, seharusnya sikap atau perasaan kita di rumah Allah itu yo lebih dari sekedar itu dalam rangka memuliakan dan menghormati serta menjaga adabnya. Tapi lek Gusti Allah kan ndak nesuan, lho padha mawon sahibul bait ndak masalah nek arek cilik guyon, tapi kan kita ndak enak dhewe kan. Ketika di rumah kiai, di rumah orang yang sangat kita hormati, sangat kita muliakan, kok anak kita terus pencilaan teng rumah itu kan kita nggak enak kan. Arek ndak apa-apa, anak kecil belum tahu apa-apa, tapi kita sebagai orang tua kan ndak enak dhewe kan gitu. Lah semacam itu pula seharusnya sikap yang kita ambil, yang kita terapkan pada saat kita ada di dalam masjid. Jogo sikap, lek cara nggawa arek, apalagi di dalam Jumatan yang potensinya di samping kurang kita, ya orang tuanya, kitanya ya sebagai orang tua yang nanti akan menjadi kurang beradab, nggih. Ngaten juga ada potensi iso ganggu wong Jumatan. Oleh sing arek cilik-cilik niku mboten gadah dosa pancen durung ditaklif, durung mukallaf. Lah niki sing tanggung jawab sapa? Ya wong tuane. Waline. Nggih wong tuane waline sing kudu iso mengondisikan. Supaya apa? Supaya ya tidak mengganggu, supaya tidak mencederai tata kramane awake dhewe ning ngene Baitullah, tidak berpotensi ganggu kekhusyukane wong Jumatan sing seharusnya ngrungokne khutbah malah terganggu oleh anak kita. Yang padahal anak kita sik durung ditaklif, sik durung diperintah ning nglakoni Jumatan. Ngoten lho. Lah mereka jamaah yang lain itu sudah mendapatkan perintah untuk melaksanakan Jumatan, kudu nengkleng nih sak pitunggalane. Lho ngono-ngono ku ya kudu diperhatikan. Nggih kudu diperhatikan. Jadi bahasa saya tadi foto-foto daripada cangkruk neng gerdu, cangkruk neng pinggir embong, wis mending cangkruk neng masjid. Tapi caramu lek cangkruk neng masjid ya aja mbok padani dengan caramu cangkruk neng gerdu.
Nggih, lungguhmu ning masjid, ya aja dipadakne ambek lungguhmu ning gerdu. Engko kono tak omong ning ngono, berarti ning masjid ya iso cowang tongkrong rokok, ngopi sak pitunggalane dengan sikap-sikap yang kurang terpuji. Ya jangan. Beda tempat loh. Ya, kan sama saja, semuanya kan buminya Allah, mboten padha. Gusti Allah sing ngendika khairul biqa masajiduha. Gusti Allah atau Kanjeng Nabi pun ngendikane bahwa sak api-api tempat ning bumi niku masjid. Berarti apa podo-podo bumi ini Gusti Allah, tapi bumi yang di situ sudah menjadi masjidnya Allah itu sudah berbeda. Nggih, karena itu Baitullah, rumahnya Gusti Allah. Difahami badan ini? Nggih, ini bukan kita menyamakan Allah dengan makhluk. Ulung awake dhewe ning makhluk koyo ngono hormati kok. Ngaten lagi kita pada makhluk, pada sesama manusia, yang manusia itu punya kemuliaan karena ulama, karena pejabat, kita menjaga sikap kok ketika masuk ke rumah mereka. Apalagi ketika kita masuk ke rumah Allah yang menciptakan mereka. Ya kudune yo luwih beradab, lebih menjaga tata krama, nggih, ora bengak-bengok. Nah, itu dijelaskan, nanti ora bengok-bengok, menjaga sikap, menahan diri dari kebanyakan bicara yang enggak ada gunanya. Jadi bicara hanya sak pentingi, liyane niku digawe zikir. Ngoten. Apalagi omong-omongan sing haram. Nah, ketika sampean terpaksa harus berbicara kaitannya dengan hal duniawi, jangan dilakukan di masjid. Niku lek cara fikih nggih haram. Transaksi duniawi, dodolan, atau apapun itu, kesepakatan kerja, jangan dilakukan di dalam masjid, keluar dari masjid. Jadi fa im badala ka atahadduts bisa ingin umuri dunya fa abriz ila kharijil masjid. Kalau sampean memang terpaksa harus mendiskusikan sesuatu perkara yang berkaitan dengan masalah keduniawiaan, maka sampaikan, maka jelaskan itu di luar masjid, keluar dulu dari masjid untuk menghormati, memuliakan masjid. Kenapa? Karena masjid itu la yubna illa liyu'badallahu fihi. Karena masjid itu tidak dibangun, tidak didirikan kecuali hanya untuk digunakan beribadah kepada Allah. Sehingga hal-hal lain yang tidak ada kaitannya dengan beribadah kepada Allah ojo dilakoni ning jero masjid. Ngono, paham dan? Ojo kadungane saking semangate pengurus masjid, wis sembarang wis kumpulan musyawarah bahas Agustusan ning masjid. Kumpulan musyawarah bahas koperasi ning masjid itu. Kumpulan musyawarah bahas macam-macam yang enggak ada kaitannya dengan ibadah di masjid. Ya jangan dilakukan di masjid. Ya jangan dilakukan di dalam masjid. Karena masjid niku khusus kanggo nyembah Gusti Allah, kanggo bahkan perkara-perkara yang sifatnya ukhrawi mawon, lek kira-kira saja ganggu aktivitas ibadah kepada Allah niku mboten oleh dilakoni ning masjid. Artinya kudu dikalahni. Contoh nopo majelis taklim ngeten iki saumpamane. Nggih pada saat yang bersamaan jamaah sedang didirikan kok sampean moro-moro buka taklim, buka musyawarah, nggih mudarosah bahkan deres Quran. Rodok banter sehingga mengganggu orang yang sedang sholat jamaah tersebut. Lho niku mohon enggak oleh. Karena apa? Karena itu tadi la yubnal masajid illa liyubadallah fiha. Masjid itu tidak dibangun kecuali untuk digunakan menyembah Allah. Sehingga hal apapun meskipun apik, meskipun muatane ukhrawi atau akhirat lek ganggu atau menghalangi orang untuk menyembah Allah di dalam masjid juga oleh. Apalagi sak liyane niku. Nggih, apalagi sak liyane niku. Nah, ngoten lho. Paham nggih? Kala ngendika sok pundi pun. Wallahu pundi nggih? Wa idza dakhalta al masjida faqaddim rijlaka al yumna. Wa idza dakhalta lan ing dalem nalikane mlebu sapa sira al masjid ing masjid. Jangan diprotes yang saya sampaikan tadi, anak kecil, ya jeneng anak cilik, arek cilik jeneng arek ndak ngerti apa-apa, guyon yo ndak apa-apa jeneng arek. Tapi orang tuanya yang punya tanggung jawab untuk mengendalikan. Ngoten lho, seperti gambaran saya tadi sederhana, enggak usah dalil ini. Sampeyan mlebu ning ngene kiai, sampeyan mlebu ning ngene pejabat, mesti anakmu pepeseni, engko ning dalem ojo guyon yo, ojo pencilaan yo, ojo pelayon yo, meneng ning ngandhengi bapak kan ngono.
Kan gitu kalau saja ya anaknya wis ndak kena dicekel, mesti kari-kari anaknya dijepit dijak dolan, dijak ning petung kok. Apalagi ketika ada kiainya sedang jagongan ambek tamu liyane itu muro anakmu pelawayan, mesti anakmu mbok celuk mbok bisiki lek ndak ngono mbok eret mbok go metu. Ya ora. Kira-kira cara sampeyan ndek anak gitu. Mbok jiane gitu. Kalau ayu ning ngarepe kiai sing jagongan iki, pencolot-pencolot nyowek Pak toples nyeplok apa-apa ujian niku ben arek cilik ngono ya. Arek cilik ndak apa-apa lho bapak iku kan nemen-nemen anak kayak ngono ujian nih. Anake ndak apa-apa. Bukan anake ndak duwe akhlak ndak arek cilik kok enggak ada masalah. Cuma kok yo cek nemen nih bapake gitu. Anake koyo ngono kok dijarne kok ora diomongi, kok ora dijak metu dhisik ben ora ganggu jagongane tamu itu dengan Pak Yai tadi. Apalagi lepas ngomong penting. Iya toh mesti anake kok metu sik mesti ngono. Apakah lebih penting itu ketika wong ada perintah dari Kanjeng Nabi dari Allah ketika khutbah niku kudu dirungokne kudu nengklengne. Lho itu kan penting tuh itu. Penting banget. Itu lah sampean besok nggawa anak neng masjid Jumatan kok guyon gemberah. Ya diomongi dibeseni anake. Pokok kudu meneng ning ngandhengi bapak. Lek sampe guyon ben ndak takjak ning masjid nih. Hore barang ngono anakmu. Ojo, lho ini melatih mereka supaya seneng ning masjid. Wis to. Pokok bapake padha ning masjid. Nggih pokok bapake padha ning masjid. Anakmu sik cuwilik durung kok jak ning masjid to. Sok lek wis wayahe batang pisan ning masjid. Sik cilik dijaki Jumatan, tapi marang ngono ya gur kuwi tok mara ning masjide. Ya padha ae anakmu budal ning masjid ya Jumatan tok. Ngoten aja contonono bendino tiap jamaah 5 waktu ning masjid, bapake terutama. Bapake aja ibuke sing di obia-obia. Wis nang kono, anake jak ning masjid kono. Aku kesel. andalane wong lanang ya. Andalane wong lanang. Padahal sing kudu nakmil masjid niku sing kudu ngisi masjid itu wong lanang. Nggih tanggung jawab utamanya di orang laki-laki bukan ibu-ibu. Tapi sing ngoke ibu-ibu endang budal kono anake dijak ning masjid kono. Ben soleh. Aku sik kesel. Ngoten. Ya Allah, dadi ngoten nggih, dadi ojo ngawur. Dulu Kanjeng Nabi ada orang ada orang Badui, ada orang Habasah dolanan pedang di masjid kok dijarni. Ya dijarni krana mboten pas ngganggu wong. Dan orang Habasah orang-orang yang memang apa nggih wong sing nuwun sewu wong Habasah utawa wong Badui, wong desa pada waktu itu lek cara sakniki wong alasan rek. Sing lek cara koyo ngono diharu-haru ya dhek ndak sida seneng ning Islam ku. Bene wong mereka itu memang budayanya semacam itu. Dhek kepengin seneng dadak kaya ngono kuwi jarne. Jadi kasusnya semacam itu dibiarkan iya. Tapi yang melakukan itu orang-orang Badui, bukan orang-orang sekelas Abu Bakar, bukan orang-orang sekelas Sayyidina Umar, bukan anak-anak sekelas Sayyidina Ali. Jadi padane kadang-kadang diwalik malah anak kiai ini oleh pelawayan di masjid itu kan malah kualik itu. Lah nek wong desa diseneni. Lha kuwi nek Kanjeng Nabi sing dijiarne niku wong desa, wong sing ndak ngerti apa-apa, wong sing nol sian gitu gampangane. Itu pun ora pas wayahe digunakan untuk ibadah, ora pas wayahe Jumatan. Nggih ora pas wayahe Jumatan, waktu kosong mboten ganggu wong jamaah, mboten mengganggu Jumatan sampai tunggal. Dan sekali lagi sing kudu digarisbawahi itu orang Badui. Nggih, yang dibiarkan oleh Rasulullah itu ngoten lho. Ngoten begitu juga terbangan yang jero masjid. Napa mboten oleh. Sing penting ojo pas wayahe masjid digunakne untuk hal-hal yang lebih penting dari nabu terbang itu. Ya lebih penting itu apa tolak ukurnya? Ya tolak ukurnya ya masjid tadi yang tidak dibangun kecuali untuk ibadah kepada Allah. Nanti tolak ukur nilai yang lebih penting itu yang mana ya di situ sudah. Bukan yang lain. Nggih, bukan yang lain. Paham mboten nggih? Jadi wis ngoten lek kula mboten usah dalil, usah didalili. Wis itu tadi wis dipadakne njajal dianalogikan.
Ditanzirkan pada sikap yang harus kita ambil, yang harus kita jaga pada saat kita sowan ning dalemi kiai, dalemi pejabat. Sampeyan jajal untuk undangan untuk bupati khusus gitu. Enak masalah penting harus dibicarakan di rumah dinas bupati. Kira-kira anakmu sing umur 3 tahun mbok jak apa ora kira-kira? Mbok jaki. Ya kok ndak dijak lho ben kenal bupati mulai sik cilik ben cinta bupati kan gitu kan ya. Enggak kan? Karena apa sampean kuwatir gangguan gitu kan? Kuwatir ganggu jagonganmu sing penting kuwi mau. Nah, ngono kan? Iya apa ora? Kuwatir anake engko ganggu momenmu ngomongne perkara penting ambek sang bupati, ambek sang gubernur. Kan gitu kan? Nah, ngerti lagi. Tadi masalah pendidikan sejak dini itu bisa dibiasakan setiap hari di rumah oleh orang tuanya. Ngeten lho, oleh orang tuanya. Wis bendino anake ngerti bapake, bapak tak nang masjid sik lho. Kuwi wis pelajaran direkam dengan anak pisan. Ngeten, ada saatnya nanti mereka sampeyan jak kapan? Yo ketika ojo ngenteni balik, ketika wis bener sajake diomongi, ojo nemen-nemen kuwi wis gelem. Nggih, sajake sampeyan wis iso mengendalikan dia. Ndak sak gelemi, kadang-kadang gampang ngompolan bareng susu dijak ning masjid, wah akhire nguyuh ning masjid. Oh, nuki bapak ora patek ngerti roh najis, so anake dijunjung, nguyuhne malah tretes-tretes kon dindi, tinggal mulih mari ngono. Lha terus piye? Ngaten nggih, lho ngono kudu dijogo, dadi kudu dijogo, aja egois, mentine kok iya katene didik anake jarene, tapi kadang-kadang kita mengabaikan hak-haknya masjid dan hak-haknya orang lain. Orang lain juga punya hak untuk apa? Untuk tenang ibadah ning masjid. Karena masjid itu rumahnya Allah. Siapapun bisa mengambil manfaat di situ. Jangan ganggu hak mereka. Ini terlebih lek sampean besok dadi sutat di kiai ini masjid kuwi mau. Ojo mentang-mentang sampean kiai ini masjid kuno, wah anake dijiar ning gembarane masjid. Kayak masjid pribadi, ada masjid pribadi niku. Kasih orang lain hak untuk mendapatkan haknya di masjid itu, mendapatkan ketenangan di masjid itu. Neng omah ibadah ndak patek khusyuk krana berah rame, ning masjid tibake malah pancet padha ae. Nah, ngoten nggih, dadi kudune dijogo. Ngoten. Lek adabnya kita orang dewasa ya ndak usah dibantah. Nggih, ndak usah diomong. Itu tadi wis tolak ukurnya itu tadi. Tolak ukurnya ketika kita bersikap baik, menjaga adab, tata krama, cara duduknya dijaga, cara ngomongnya dijogo pada saat bertemu orang yang mulia. Mosok sampean kepethuk wong sing mulya, pethuk ngono timbali ning omah itu sampean ngomong bengok-bengok. Lu nggone pethuk wong kok kan enggak mungkin kan? Hah? Iya ora? Meskipun sampean timbali di rumah dinasnya gubernur gitu atau bupati lah, gubernur keduwuran masih sampean bupati gitu. Bupati ini sik durung mlebu ning ruang tamu itu. Mosok sampean lunggone metu wangkrong sedal enggak ira paling yo ngene iki wis. Enteni bupatine metu ya to. Gitu. Nah, duduk ning masjid pun ya kudu dijogo, cara lungguh ya dijogo. Pokoke duduk ndak kudu piye, sing penting sikapnya, sikap keadabannya gimana. Jadi cara sampeyan itu sikap paling beradabmu itu bagaimana? Yaitu yang kudu sampeyan praktekkan, yang harus sampeyan lakukan ketika di dalam masjid. Karena masjid ini khairul biqa. Maka kita harus menampilkan sikap terbaik di situ. Di antara sikap-sikap kita yang lain ketika kita kita lakukan di tempat yang lain. Karena tempat liya sak mulya-mulyane sik luwih mulya masjid. Nggih, paham ndak niki? Rumah dinas bupati, kerajaan, macam-macam itu tempat-tempat yang mulia, tapi sik kalah mulya mbek masjid. Makanya karena itu tempat terbaik, tempat yang paling dicintai Allah, maka kita harus bersikap dengan sikap terbaik di tempat itu. Paham? Menggunakan pakaian terbaik, bersih di situ. Karena apa? Ya itu tadi tempat terbaik. Ngoten lho. Pundi wau?
Wa idza dakhalta al masjid faqad dimongkon dhisikno sapa sira rijlaka ing sikil sira al yumna kang tengen. Ketika kamu masuk ke masjid, maka dahulukan kaki kananmu. Nah, karena apa? Masjid niku tempat yang mulia, tempat bersih kudune nggih lek mlebu mrunu dhisikne anggota tubuh yang dianggap mulia, rupane sing tengen. Wa kulan ngucapa sapa sira ing ucapan bismillahi wassalatu ala rasulillah Allahumma ghfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik. Pada saat masuk masjid ing ucapan bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Wassalatu lan utawi sholawati Allah iku ala rasulillah muga tetep ing ngatasé utusane Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma do Gusti Allah ighfir muga ngapura panjenengan li dumateng kula dzunubi ing pira-pira dosa kula. Waftah lan muga buka panjenengan li dateng kula abwaaba rahmatika ing pira-pira lawangi rahmat panjenengan. Niku lek arep mlebu masjid, pada saat mlebu masjid mendahulukan kaki tangan sembari mengucapkan bismillah sholatu ala rasulillah Allahumma ghfirli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik. Niku masjid. Meskipun masjidnya elek, nggih meskipun masjidnya elek, ojo didelok eleke, tapi deloken sing duwe kuwi sapa. Ya, ngoten lho nggih. Ora kudu masjid sing apik. Padha mawon masjid niku mbuh bangunane apik, mbuh bangunane elek, tetep itu Baitullah yang harus kita menjaga sikap ketika berada di dalamnya. Wala tajlis lan aja lungguh sapa sira hatta tusolliya sehingga salat sapa sira rakaat ini kelawan 2 rakaat. Dan ketika masuk masjid, tadi itu ritual doanya sudah dibaca. Jangan keburu duduk di dalam masjid sebelum melaksanakan salat 2 rakaat. Dadi aja kusulungguh saurunge sampean salat 2 rakaat dhisik. Fa illam yatamakan mongko lamun fa illam tatamakan nggih. Mongko lamun tamakan mongko lamun ora kongang sapa sira minas sholati saking salat, fakul mongko ngucap sapa sira arba'a marratin kelawan 4 pirang-pirang ambalan ing ucapan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ketika tidak memungkinkan sampean untuk sholat 2 rakaat sebelum duduk. 2 rakaat itu sholat apa? Sholat tahiyatul masjid. Ini bisa diganti, bukan diganti, bisa tergugurkan kesunatannya dengan semua sholat apapun. Sholat qobliyah kene, sholat duha kene, sholat apapun. Yang penting saurungi lungguh sholat 2 rakaat. Karena tujuannya sholat niku adalah tahiyatan lil masjid, dalam rangka menghormati masjid. Ya, dalam rangka menghormati masjid, sehingga sudah bisa hasil dengan sholat apapun. Tapi kok sampean khusus menjalankan sholat tahiyatul masjid, ya itu lebih baik. Sebelum nanti ya juga menjalankan qobliyah, sapi tunggalane monggo. Itu akan lebih baik. Coba mulyane masjid, ada penghormatan khusus ketika kita masuk ke masjid. Yang ini tidak disyariatkan di tempat lain. Sampeyan mlebu keraton katene sholat tahiyatul keraton sik mlebu, ndak usah. Enak syariate. Tapi nek kate sholat ya terserah ndak apa. Ojo enek wong sholat ning keraton mbok bidengah nih. Kanjeng Nabi ora tau salat ning keraton mesti Kanjeng Nabi ora tau dolan ning keraton kuno. Waktu salat ning mriku. Tapi kalau sampean niatkan sebagai salat tahiyatul keraton ya ndak oleh. Mesti nek salat gitu saja enggak masalah. Karena apa? Karena ada dalil umum ojo sepikan semua tempat yang kamu tempati di bumi ini dari ibadah. Minimal zikir. Syukur sholat. Setiap berhenti di tempat manapun sampeyan tinggalkan jejak di situ dengan sholat. Itu hebat lagi kalau itu. Sing penting bukan tempat-tempat kotor. Ojo kadung kefanatikon mlebu ning lapangan nonton konser sholat ning kono. Ya koyo sing gampang viral ora katene apa jenenge? Katene meninggalkan jejak sholat dimanapun tempat, enak embung, moro deber sajadah ning tengah embung sholat. Lha kuwi yo mbuh apa niate ra roh kuwi, insyaallah alam. Ya ndak usah sampean, ndak usah kadrone tiap tempat. Ini semua tempat sudah saya jadikan tempat untuk sholat kecuali jalan raya, kecuali jalan tol. Ini target selanjutnya saya harus sholat di jalan tol. Ya apa? Ojo ngawur, ganggu wong itu. Sholatmu itu pribadi, nggih banyak orang yang terganggu oleh sholatmu ning kono. Nek enek wong sing ndelotok itu wabrak ndak apa-apa iki, halal ngono mesti ngomong. Nyopo lho, ini jalan kok. Namanya jalan diperuntukkan untuk orang yang berjalan, untuk pengguna jalan, bukan untuk sholat. Salahmu sholat tengah embung, wabrak ya ngono repot, teman.
Ya mboten kena juga, tapi ya itu tadi iki guyon. Dia ojo ngawur nggih. Nanti sampean perjalanan istirahat di satu tempat krono menunggu mau istirahat di masjid itu enggak ada, ya sampean wis mandek ning kono terus beber tenda sak pitunggalane isi dengan salat sama itu bagus nggih. Niku bagus. Jadi mboten napa-napa, tapi lek khusus menghormati satu tempat dengan ibadah ritual salat ya niku khusus tahiyatul masjid. Sehingga sampeyan mlebu ning omah yo nek critane tahiyatul omah niku. Ngoten lho ya, ati ngoten. Niku kekhususane masjid. Pundi wau. Dadi lek ora kongang, tidak memungkinkan untuk sholat 2 rakaat mbuh karena alasan apa? Nggih, mbus alasan apa ya sampean ndak hendak untuk sholat 2 rakaat di situ. Maka ojo kesusu lungguh sik, paling ora gantian dengan membaca tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 4. Itu ping 3, tapi ping 4. Niku gantine salat 2 rakaat niku wau. Dadi subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping 4, ping 4, ping sekawan gantine salat 2 rakaat tadi baru kemudian duduk. Ngoten ya. Wa idza kharajta lan ing dalem nalikane metu sapa sira minhu saking masjid. Faqad dimongkon dhisikna sapa sira rijlaka ing sikil sira al yusra kang kiwa. Ketika keluar masjid maka sebaliknya masuk tadi, lek masuk di sini sikil tengen, ketika keluar masjid mendahulukan kaki yang kiri. Wa kullan ngucap sapa sira ing ma ing donga taqaddama kang wis dhisik apa si ma. Wa ja'alan dadekno sapa sira wa ja'alan dadekno sapa sira badala abwa barahmatik. Hale dadi gantine napa nggih bacaan abwaba rahmatik abwaba fadlik ing ucapan abwaba fadlik, maknane ing pira-pira lawange anugrah panjenengan. Wazid lan nambahono sapa sira wazid lan nambahono sapa sira ing donga a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa junudihi. A'udzu nyuwun reksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah minasyaitoni saking setan ar-rajimi kang den ranjab wa junudihi lan pira-pira bala tentarane si setan. Jadi ketika keluar masjid dahulukan kaki kiri, baca doa seperti yang dibaca saat masuk tadi, kecuali kata abwaba rahmatik gantiin dengan abwaba fadlik. Berarti pripun lek metu saka masjid ya tetep maca wau bismillahi wassalatu ala rasulillah Allahumma ighfirli dzunubi waftahli abwaba fadlik. Nggih, terus tambahono a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa junudihi. Kuwi lek metu saka masjid, lek mlebu masjid ndak usah dadak ta'awud. Nah, ngoten metu saka masjid karena apa? Ya itu tadi, masjid niku tempat sing paling steril saka setan dibandingkan tempat yang lain. Makanya ketika tadi kita di dalam masjid itu aman, setane barang ndak patek leluasan jaga krana kuwi omahe Gusti Allah. Lah bahasan wis metu berarti sampean sudah keluar di tempat yang netral lagi, yang liar nek. Sing setan itu wis enggak enek kendaline gambar itu mriku. Bagaimana? Ya maca ta'awudz, maca isti'adzah, nyuwun reksa tenggene Gusti Allah nggih dari gangguan setan dan bala-balane. Wa idza sami'tal ulan ing dalem nalikane krungu sapa sira. Wa idza sami'tal lan ing dalem nalikane krungu sapa sira al muadzina ing wong kang adzan. Fakul mongko ngucap sapa sira mislama ing sepadane perkara yakulu kang ngucap sapa muadzin ing ma. Illa fil hayya 'ala daini kejaba ing dalem hayya 'ala loro. Hayya 'ala shalah bi hayya 'alal falah, enggak enek hayya 'alal jihad. Fakul mongko ngucap sapa sira ngucapan la haula wala quwata illa billah. Nggih. Jadi ketika mendengar suara azan niki mbuh ning jero masjid mbora. Terlebih ketika di dalam masjid khususnya niki. Karena kita kan maksudnya sampean mlebu ning masjid itu nggih pas di dalam masjid kemudian berarti sampean mlebune lebih dhisik daripada muadzine. Kemudian setelah sampean apa nggih datang untuk sholat zuhur jam 11 wis mlebu ning masjid, jam 10 mlebu ning masjid, oh ampuh kan. Tapi mesti lek wong ndak ngerti dilokne kuwi. Kok wong kurang penggawean jam 10 budal masjid. Wah, mesti ngono kuwi. Kancane megawe dalam masjid. Ya Allah. Ya sebene nggih, sebene. Yang pasti itu bukan setan wa jurudihi, itu menungso padha dengan sama dengan sampeyan. Ya coba setan-setan nih.
Ndak sadireken ku setan itu ndak usah ojo. Ini padha ambek sampean itu. Ya udah sampai balas yang mendengar aku yang mainin masjid daripada kamu guru. Ndak usah wis bene pilihannya masing-masing. Pundi wau ucapkan seperti apa yang diucapkan oleh muadzin, maklum nggih. Jadi muadzin ngomong piye sampean jawab dengan apa yang sama, mengulangi bacaannya azan. Kecuali pada saat muadzin maca hayyalas shalah ambek hayyalal falah niku aja mbok baleni lafaz itu, tapi diganti dengan sampean jawab dengan ucapan hauqalah la haula wala quwata illa billah. Wat fafit taswibi lan ing dalem napa nggih ucapan taswib, rupane ucapan as-sholatu khairum minan naum ning gene azan subuh nika. Ing ucapan sodakta wa barirta. Ojo mbok tirokne. Muadzin as-sholatu khairum minan naum sampeyan jawab as-sholatu khairum minan naum. Lho, azan subuh napa wonten as-sholatu khairum minan naum itu, Gus? Ndak romo, mboten ati krungu lho. Lek kuwi duduk krono ndak lho. Duduk krono gak enek lho. Lho tenggen kula mboten wonten lho. Tenggen kula mboten wonten azan subuh yo biasa ya ora tau enek as-sholatu khairum minan naum. Lho kok iso ngono? Lho kula mboten nate mireng. Sing ndak tau mbok ngrungokne kuwi as-sholatu khairum minan naum. Apa azane wong subuh ngono? Azane paling karena tangine jam 5. Ngadzan ndak tau krungu. Ya Allah. Pas wae muadzin ngomong as-sholatu khairum minan naum sampeyan jawab aja as-sholatu khairum minan naum yo aja la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah mbek mancal selimut. Ojo. Pripun jawabe sodakta wa barirta. Bener sapa sira wa barirta lan agawe bagus sapa sira. Benar apa yang kamu ucapkan. Astagfirullah wa barirta lan baik apa yang kamu ucapkan itu. Ngoten. Bener itu kalimat itu tasdik, membenarkan, mengamini ya kudu dibenarkan juga dengan tingkah laku nih. Ojo gur jawab bener jadi sing mbok omongne bener, ku salat itu luwih apik daripada tidur. Tapi sampean penggat turu. Kuwi ngapusi jenenge. Jadi ini bener wae. Tapi ora budal. Fa idza faragta mongko ing dalem nalikane wis rampung sapa sira. Min jawabihi saking jawabi muadzin fasolli mongko salat sapa sira alan nabi ing atase Kanjeng Nabi. Maca selawat sapa sira nabi ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah selesai jawabi muadzin, sampeyan kemudian maca selawat. Jadi kan terlahir muadzin kok nggih pundi piye? Terlahir adzan aku ndak tahu krungu akhiri adzan. Piye? La ilaha illallah nggih. Dan jawab la ilaha illallah, mboten sunnah diterusne Muhammadur Rasulullah. Jadi seperti halnya muadzin, ketika azan itu cukup la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mboten usah. Begitu juga sing jawab ya ndak usah ditambah-tambahi. Muadzine ngucapne la ilaha illallah, jawab ya cukup la ilaha illallah, mboten usah ditambahi. Lah, setelah selesai menjawab azannya muadzin, baru sampean membaca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad atau sholawat apapun, kemudian Allahumma robba hadhihi da'wati tammah nika. Wis niki wis sudah mulai berlaku ning kene. Untuk arek-arek santri mriki wis mulai memberlakukan itu. Dadi mboten jawab muadzinnya barang, nggih, muadzine barang mari azan biasanya nggih mik mangkon la ilaha illallah mangun jawab dhewe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah baru ndonga. Ndak usah. Nggih, mboten disunahne untuk meneruskan dan tidak disyariatkan, mboten disunah nih, tapi tidak disyariatkan untuk melanjutkan kalimat tahlil la ilaha illallah azan itu dengan terusan Muhammadur Rasulullah niku mboten wonten dasare, nggih mboten wonten dasare. Lek mbok lakoni dengan niatan ndarakne contoh saka Kanjeng Nabi ndak oleh, ngawur, berarti sampean mitnah Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mboten nate nyontokne ngono kuwi. Artinya tidak ada tuntunan. Ngoten. Lah terus pripun nggih pun mari jawab la ilaha illallah selesai, kemudian berdoa saurunge doa niku diawali dengan sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad atau apapun sholawati terserah. Kemudian tsummakul nuli ngucap sapa sira ucapan Allahumma robba hadhihi da'wati tammah wassalatil qaimah ila akhirih. Allahumma do Gusti Allah robba hadhihi da'wati
rupane tokang lah kang mengerani ikilah pengundang-undang atamati kang sampurno washolati lan salat alqaimati kang den jumenengaken ati muga paring panjenengan Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al wasilata ing wasilah derajat wal fadilata lan keutamaan wa ba'ats lan ngutus di wasilah niku satu derajat derajat sebagai wasilah derajat sebagai perantara khusus yang memperantarakan antara makhluk dengan Gusti Allah wa ba'ats lan muga ngutus panjenengan hu ing Kanjeng Nabi Muhammad ngutus makoman ing makom mahmud dan kang pinuji niki para ulama menafsirinya makom mahmud iku sebagai apa yaitu makom syafa'atul uzma alladzi rupani makom wa'atta kang wis janji-janji panjenengan hu ing alladzi makom hu ing alladzi makom ngoten nggih wal makom mboten riwayat. Terus ada tambahan biasanya innaka la tukhliful mi'ad mboten nggih mboten napa-napa titik wa aksir lan ngekeh-ngekehno sapa sira wa aksir lan ngekeh-ngekehno sapa sira dan ini semuanya yang mendengar azan disunahkan menjawab azan setelah selesai mari ngono ditutup dengan membaca salat pada Kanjeng Nabi dan mendoa niki. Nah ini ojo kok sing donga sitok tok kadang sing donga muadzin tok Allahumma rabbal liyani amin ndak semuanya sunahkan baca. Nggih semuanya disunahkan baca ojo gur modal ngamini dungane muadzin. Ora modal ora bondo. Amin. Wa aktsilan kengkehno sapa sira minad doa saking doa. Bainal adzani ing dalam antarane adzan wal iqamati lan iqamah. Perbanyaklah berdoa di masa atau waktu antara adzan dan iqamah. Krana niku termasuk waktu mustajab. Nggih antara adzan dengan iqamah niku perbanyak doa-doa. Doa-doa sing dituntune para ulama terutama doa fajar sampai tunggalane lek subuh sampai tunggalane itu banyak doa-doa niku daripada ben iso menangi waktu bainal adzan wal iqamah berarti ya sampean tangine siape kudu mulai sadurunge adzan ya beda cerita lek sampean adzan ku durung adus ndak kok belum ndonga iya to adzan mari jawabi adzan baru ngono adus nggih bar adus jamaah entek ya tak nemu wis final adzan wal iqamah sampeyan jero jeding ndonga apa ning jero jeding berarti kudune siape saurunge adzan nyapa ndak ngatus enteni baradan liyen padahal adzane sing engko ya justru seharusnya adusun niku saurunge adzan jadi ketika sampean wis apa adzan dikumandangkan sampean sudah ada di masjid wis ada standby ning kene tempat salat ben iso njawabi azan jenak ning kene masjid ning kene musala kemudian ya iso memperbanyak doa bainal azan wal iqamah liqaulihi kana dawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam diomongi ambek ngenteni jamaah apalan-apalan kono aja gur lungguh nuthuk lho terus kan memperbanyak doa wah iki repot ya dalil ae ya mari ndonga ya apalan barang ngono ki. Wong sampeyan ndonga tok tiba ndak ndonga kesirep. Wis kadung khusuk lungguh mlungker apa nang tangane dikempit nah wis. Iqamah imame ngadeg lek ndak digugah ya ora tangi. Gugah krana deladapan mun salate madhep ngetan. Salate orang madhep ngetan. Ungkur-ungkuran mbek imam. Yesus. Pundi wae. Liqaulihi Kanjeng krana dawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam ad-du'a bainal adzanaini la yuraddu. Ad-du'a utawi doa bainal adzanaini ing dalam antaran adzan loro, maksud adzan loro adzan lan iqamah. Makanya ini tidak disebut isim tasniyah tapi mulhaq bit tasniyah. Karena ketika ditajrid itu hasilnya enggak sama, bukan bainal adzan wal adzan tapi bainal adzan wal iqamah. Le adzani adzan bi adzan berarti adzan maghrib bi adzan isya bi adzan subuh itu waktu ini mboten antarane adzan bi iqamah. Iku la yuraddu ora den tolak apa si doa. Jarene Kanjeng Nabi doa yang dipanjatkan pada waktu di antara adzan dan iqamah itu tidak ditolak. Loh tapi kok dereng diijabah? Diijabah. Loh nyatane kula njaluk mulih mbiyen panggah ngene ae. Urung krasa iki. Ya, ngaten samane. Itu macam-macam durung diijabahi duduk krana tempatnya itu yang enggak bener enggak. Mungkin cara dongane awake dhewe sing kurang pas.
Krana donga niku yo enek tata kramane, enek adabe. Ngoten nggih, wis macam-macam lah. Faktor tertolaknya doa niku macam-macam. Nggih, tempate wis apik masjid. Nggih, waktunya sudah baik bainal adzan wal iqamah. Tapi mungkin kita doanya ndak begitu khusyuk. Ya jenenge awake dhewe ndonga ndak patek khusyuk Gusti Allah ya ndak patek ngreken juga. Awake dhewe ndonga niku ndak ngreken, lambene tok sing ngomong tapi atine ngrambrang kon dindi. Ndonga kok koyo ngono kan gitu gampangane. Kurang khusyuknya semuanya, adabnya, tata keramanya doa nggak dipenuhi, ngoten. Nah, itu macam-macam. Atau mungkin yang kita makan kurang bener, ngoten. Itu bisa juga menjadi faktor tertolaknya doa kita. Lek kok wis terpenuhi syarat rukune donga kok wis dilakoni kok pangga durung diijabah, duduk durung diijabah, nggih. Bukan tidak diijabah, belum bisa diijabah dengan dengan hal-hal lain yang menurut Allah itu jauh lebih baik untukmu daripada apa yang kamu minta. Nah, itu wong donga niku ngono niku. Wis tempate mustajab, waktune mustajab, adab tata krama donga wis dilakoni, diawali dengan hamdalah, sholawat, donga ditutup dengan sholawat, hamdalah, madhep kiblat, pakaian suci, tubuh badan suci, darat kecil besar, nggih. Mari ngoten makan perkara yang halal, ndak mangan perkara sing haram. Khusyuk sampai nangis. Jaluk nopo, jaluk A, jaluk B, jaluk C tapi nggak ada yang terpenuhi. Sampai rasakan selama sampai pirang-pirang tahun. Bisa saja Allah memenuhi doamu itu tidak di dunia, tapi Allah mempersiapkan permintaanmu itu kelak di akhirat. Atau juga bisa saja nih Gusti Allah diwujudkan permintaanmu itu tidak diberikan sesuai dengan apa yang kamu minta, tapi Allah kasih dengan hal lain yang menurut Allah itu jauh lebih penting bagi kehidupanmu daripada yang kamu minta. Sampeyan njaluk sugih, karena Gusti Allah ngerti amal sugih dadine ndelurung ning Gusti Allah ndak dikai sugih. Tapi dikai apa? Bener tetep durung sugih, tapi tambah istiqomah ibadahe. Tapi tenang jiwani. Tapi mawaddah, rahmah, bahagia keluargane. Tapi soleh, solehah anak turune. Bisa saja itu bentuk dari jawaban Allah terhadap doamu yang padahal sampean ndongane gur njaluk sugih Gusti Allah gitu loh. Tapi digawe sing liya Gusti Allah. Nah, itu cara Allah dan itu urusan Allah sudah. Ya sampean kita enggak bisa ngatur-ngatur. Gusti lek kula njaluk sugih nggih jenengan kae sugih Gusti. Nek kula njaluk niki ya jenengan turuti ben marem kula. Ngawur awakmu. Sapa awakmu? Kok katene ngatur-ngatur pangeran. Mboten kita namanya meminta kan. Gusti Allah ngasih sini terserah Gusti Allah. Kan ngoten. Kita hanya mengirimkan permintaan, memanjatkan doa. Nanti oleh Allah dikasih apa ya apa jare Gusti Allah. Wa minad doa ilan iku setengah sanging doa alwaridi kang terwarid. Terwarid itu diriwayatkan. Nggih, terriwayatkan, terulang nih. Fi hadzal waqti ing dalam ikilah waktu utawi donga Allahumma inni as'alukal afiyata fid dunya wal akhirah. Niki doa sapu jagat ya. Allahumma Gusti Allah inni sedune kula iku as'alu nyuwun sinten kula ka ing panjenengan al afiyata ing selamat fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan ing dalam akhirat. Ya Allah kula nyuwun selamat wilujeng dunya akhirat. Selamat niku kuwat rek, selamat teko apa? Selamat sangka pacabaya, selamat sangka musibah, selamat sangka balak, selamat sangka penyakit, selamat saking fakir, selamat saking terhina, selamat saking macam-macam. Afiah niku. Dunya akhirat selesai. Ini donga apa ae monggo, tapi ini termasuk donga yang terwaris dari Rasulullah. Nanti ada riwayat mengatakan Kanjeng Nabi pernah pada satu saat bainal adzan wal iqamah donga niki. Ngoten lho. Donga-donga ngeten iki sing lebih baik, lebih utama kita panjatkan daripada donga-donga sing ngarang-ngarang dhewe. Lek sampeyan ndak kira donga ngarang dhewe. Nggih ngarang model opo? Nggih, sing terwaris terapal ngoten. Kate ngarang dhewe carane ngarang. Yo donga basa Jawa kene-kene. Donga basa ndak apa-apa nggih, monggo-monggo mawon. Daripada sampeyan sok-sokan bahasa Arab baik keliru. Nggih, sok-sokan bahasa Arab baik keliru. Waqat waradalan teman-teman temuko apa al-hithu apa ngegarai. Ngegarai itu apa nggih anjuran. Fi sunnati yang dalam sunnah. Nah, yang dimaksud sunnah iki dudu hukum ini. Artinya sunnah, artinya hadis. Ala hadzal du'a ing atase kilah doa. Fi ghairi hadzal waqti yang dalam saliyane kilah waktu.
Dan juga banyak riwayat hadis yang menjelaskan atau yang mengajarkan doa ini di selain waktu bainal adzana ini tadi. Artinya ini doa bagus, terwarid dari Rasulullah, bukan hanya terwarid pada saat atau dituntunkan untuk dipanjatkan pada saat bainal adzan wal iqamah tok, tapi di setiap saat. Ini donga yang luar biasa. Allahumma inni as'alukal afiyata fid dunya wal akhirah, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyata wal mu'afatad daimata, dan seterusnya nih kon ya. Wis ngono-ngono kuwi. Fa'alika mengkono tepono sapa sira bihi kelawan hadza doa. Allahumma inni as'alukal afiyata fid dunya wal akhirah niki lho. Fa innahu mungkustune hadza doa iku min ajma'il ad'iyati. Iku termasuk luweh ngumpulnone pira-pira donga. Jadi doa yang jamek, yang mencakup, yang menyeluruh. Wa afdhaliha lan luweh utamane adiyah. Nggih di samping Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ku sing marai langsung Quran. Nggih sing marai langsung Al-Qur'an. Juga doa niki Allahumma inni as'alukal afiyata fid dunya wal akhirah niki donga sing jamek. Itu tadi afiyah niku macam-macam. Afiyah selamat wilujeng niku, wilujeng lek cara basa Jawa niku luar biasa. Wilujeng niku napa ya terselamatkan dari hal-hal apapun. Nggih dari hal apapun. Ngono sing dijaluk fid dunya wal akhirah wis beres to, Rek. Nggih, dadi tentu saja afiyah dari apa? Ai min afatid dunya wal akhirah. Afat termasuk afatid dunya napa? Kebodohan, kehinaan, kemelaratan, kesusahan, kesumpekan, wis macam-macam. Itu semuanya kita minta ke Allah supaya kita diselamatkan dari itu semua. Termasuk afiah nopo, ya cukup. Termasuk afiah nopo, ya cukup ilmu, cukup bondo, ngoten nggih, cukup macam-macam sak pitunggalane. Wis ngoten lah. Makanya ini termasuk ajma'il adiyah wa afdhaliha. عليك صلى الله محمد